Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 6 siq bala 13 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, tsoftsaf taq ghae-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 119 pov byan Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 33-anr nae 40-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zanrdawq khofdawq-eu dawqtsuif maeqnaeq laf-a. Dawq khoerdeuq-anr ngar armyanluf caw tae ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar caw tae-awr, nuima ghawrmawr lafkhoer juirtaq nya-eu gharduq, ngar ghovshaw nyani maeqnaeq laf. Ngaq-euq laqkhaq caerduq zanrdawq khofdawq lafkhoer jav-eu mirnae, dawq khoerdeuq-anr narhaq geufnya ni cawba naeqlaf. Pyurshuir myawqganq-anr maerjuir juir-eu navmaqtser, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maerjuir juir ni ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-a. Gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr ngar nuikhanr maqya javni cawba naeqlaf-awr, nawq nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer yawmuiq jeq bifnaeq laf-a. Nawq-euq aerdawq narhaq-eu deuq khoertav bijav-euq nawq-euq sarjax, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq khoertav bijav laf. Ngar guv-eu dawqdoer-anr maqya daq ni hawpir naeqlaf. Nawq nae yarkhaq dar-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga. Nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr ngar narhaq geufmawf-eu ma. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer ngar yawdaef daef-eu yawshuif beqpar naeqlaf-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqsawq-aq, ngar uqnoeq noeqlar ngae, 99 khof byan ngae, ngaq-euq wanqciv wanqluv maqngeur nar internet gar maqmr-aq, lavsav-eu ghaq hawlar-awr nae, suvciv cir ya lavpar nga laer aer-eu mae. Aerkhawf, nishawq nan maqngeur nar, maq lavpar dan nga laer aer-eu mae. Ngar tsawqguv ir-euq ma. Wanqciv wanqluv maqngeur nar internet maqtsov tsaf ni 24 naqliq aqjox-aer daefpaq nga. Wanqciv wanqluv maqjav ni yawdaef aqjox-aer daeftsaf ghaenya nmr laer ngar sharnoeq-eu ma. Khoernar, Miqyaer-anr tsoftsaf-eu tiqnan arcav caev ir nar, ngar cawqguv ir taef-a lor laer yawqhar yawqha narhaq-euq ma. Aqdui-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr aryamq bif-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr tsoftsaf-euq ma. Khoernar, Miqyaer-euq dawqkawq mrbyan-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Jaceuq-eu sanqbof 199 bof-eu ghaq, Miqyaer-anr tsoftsaf-eu arnavni aryaer huiq-eu garkawv noeqsiq-eu mae. Miqyaer-euq zanrsanrkhof hawr-eu aqyawf-euq zanrdawq khofdawq maeqnaeq laf-awq laer Miqyaer aqyawf shar-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq nuima dawqtawvluf caw tae-awq. Miqyaer nae dawq biftaq-euq maeqnan caw tae-awr, gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr maqhaw ni myavnuiv ciqpyawr ma laer aqyawf guiqlanq shar-euq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr sharnoeq sharsawr-awr mrghae-eu lafkhoer, jaceuq-eu sanqbof bof-eu ghaq Miqyaer-anr tsoftsaf-euq mae. Aqdui-euq aqkuir gharduq kirkhmq bipyeuf-awr, Miqyaer jawrgar le-eu garma-anr yawshaef bibya naeq-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq dawq bifnaeq laf-euq mae. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Kali-euq nuima, aqyawf nan yawf ngaq lafkhoer jawrluf-ur. Ngar kharmr kharshar kharngaeq khartmr-eu lafkhoer, aqyawf-euq nuigaq hawr-eu baoq uvlanr luf-ur. Saflar tir-anr ciq-ir ghaq bi anr laf-euq gharduq, tsoftsaf duq-anr soeqtsof taq-awq. janluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cannya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar luf. Nawr-anr lof nya, saqyaq murjur nya-eu ngar tae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma. Ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar luf. Miqyaer-or, nawq-anr lof nya, heumir khoertav ngar janluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cannya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar luf. Nawr-anr lof nya, saqyaq murjur nya-eu ngar tae. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma. Ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar luf. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma. Ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma.